Mi ku kɔn ben kä Nyaruɔn Waŋ ko̱r Jinub Sudan mëë tuɔɔkɛ kɛ 2013. Tuɔɔkɛ a political. Kä jɛn one party mi la cual kɛ SPLM. Kä ram mi la ba̱a̱y kɛnɛ kuäärɛ. Ɛ guurɛ kɛ run bädäk. Mëë tuɔɔkɛ mëë dan ɛ ko̱r ɛmɔ. Cɛ tuɔɔk i̱ ɛ ko̱r duŋ tribe kɛ mëë tuɔɔk rɔɔdɛ. Cua kulɛ ben turn to tribal war kɛ ɣöö ca Nuɔ̱ɔ̱ri näk kä Jubɛ. Näk gɛ ca näk Nuɔ̱ɔ̱ri door to door. Cua kulɛ ben jɔɔc ɣöö i̱ ɛ kam Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ Ja̱ŋ. Instead of kam kumɛ kɛnɛ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kän yɛn ɛ guici. Kä mëë tuɔɔk ɛ mëë dan ɛ politic between the vice president kɛnɛ president. Kä Riek Machar himself tëë kä blacklist, tëë kä warning list ni kɛɛni ɣar kä dee lat ɔ. Kɛ duŋ 1991 ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɛmɔ mi ca la lät thil i̱ wec mi ba ŋal jek jɛ. Kɛ jek ɛ ca kulɛ jek jɛ mɛ. Kɛ ɣöö mëë yian kɛ jɛ cäŋ ëëdan duŋ yɛn yi̱n ëë ca yiɛn jɛ kɛ 2013. Ɛ cäŋ banɛ lɛ yiëth kɛ kumɛ Jinub ca dee jakä ja ba Nuäär kɛnɛ, ba ko̱r Nuääri kɛ kumɛ Jinub. Kɛ ɣöö ca bi cɔl i̱ ɛ ko̱r Nuäärä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. A ko̱r Nuääri kɛ kumɛ Jinub. Cu kɔn a kulɛ wä cɔl i̱ a ko̱r Jäŋä kɛnɛ Nuäär. Kä ciɛ jɛn kɛ wä gaat kɔn ti ŋuan, 89% of gaat kɔn ti ŋuan tekɛ kä dec ɛn tekɛ Salva Kiir Mayardit tekɛ rɛy ɔ kɛn diaal. Cu kɔn a bɛ käp bi kam wut kɛ mi la cɔal kɛ Nuäär kɛnɛ Ja̱ŋ. Ciɛ jɛn. A ɣöö ci politic cɛ liɛl peny kä Riek Machar kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ ɣöö bi ciɛ mani jɛ lar i̱ ci duŋdan tuɔɔk ɛ Ja̱a̱ŋ ba ko̱r kulɛ tɛr ɛ gɔaa. Bi la̱th ɣöö mëë ca kɔn näk door to door jɛn ɛ kɔn lɛ kɛp jɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ ɛ kam wut kɛ Nuäärä kɛnɛ wut Jäŋä when in fact ɛ kam Nuääri kɛ kumɛ Jinub. Ɛn cikɛ näk. Ciɛ ko̱r Jäŋä kɛnɛ Nuäär. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ walɛ. Amɛ cɛ ku lɛy ɛn dämɛ cɛ lɛy, cɛ lɛy, cɛ ku lɛy, cɛ ku wä piny, cɛ ku wä piny ɛ da̱a̱ pany. Mɛ lɛl Gaa-jiök lɛ yiëth kɛ kumɛ kä rɔ̱diɛn ɔ. Bɛ la duŋ Nuäärä kɛnɛ Ja̱ŋ. Ɛ? Ɛn ni jɛ la duŋ Nuäärä kɛnɛ Ja̱ŋ. Kɔn thuk tiɛni diaal ɛmɛn ni tha̱a̱ŋ kɔ kɔn ji̱ keny. Tha̱a̱ŋ kɔ a nyuuri cikɛn yiëth kɛ kumɛ. Ti Gaa-jaak tekɛ nyuuri cikɛ yiëth kɛ kumɛ. Cɛ lɛy cɛ wä ni thuk duël ni la cɔal kɛ Gaa-jiök kä rɔ̱diɛn. Bɛ lɛ ŋot bɛ la kam Nuäärä kɛnɛ Ja̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ kɛn Gaa-jiök kɛ ŋi̱ny kä rɔ̱diɛn yiëth kɛ kumɛ mɔn tämɛ pany. Ce̱tkɛ mɔ kɛn ji̱ po̱o̱k tɔ. Kɛ kɛn yiëth kɛ kumɛ tɔ. Thuk tiɛni diaal ka nyuurä. Ɛ ɣän ni cɛ lɛ ŋot ɛ la ɣöö i̱ ɛ ko̱r Jäŋä kɛnɛ wut Nuäärä. Cɛ lɛ ŋot ɛ ko̱r kumɛ Jinub. Kɛnɛ thuk duël mi la cɔal kɛ thuk duël Gaa-jiök kɛnɛ thuk duël mi la cɔal kɛ thuk duël Gaa-wäärä ci tuac. Lak ni̱t kɛnɛ thiäŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ lon ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r Gaa-jiök ɛ dämɛ kɛnɛ kumɛ Jinub. Kä ɛ ko̱r nɛy la cɔal kɛ Gaa-wäär kɛ kumɛ Jinub. Ɛmɛ no̱o̱ŋ jɛ kɛ ɣöö bɛ cop kä jɛn that political. Ɛ näk ɛ ca näk kɔn kɛ 90, I mean, kɛ 2013. Ɛ jɛn ɛ naŋ kɔn ɛ thi̱n. Kä jɛn ɔn ciɛ kam Jäŋä kɛnɛ Nuäär. Kä Riek Machar ɔn ti na go̱o̱r kä dee thil i̱ wɛy mi jiäk ɛ yɛ. Ɛ mi ci report ben kä Salva Kiir Mayardit at that time kä security kä wut la cɔal i̱ John Mac Paul Ol Bany ŋukɛ. Ɛn ɣöö Nuääri tekɛ mac mi ci ri kɛ nyi̱th jiök mi wee pa̱k cakɛ bi lɛl inɛnɛ bi nɛmɛ tenɛ nɛ. Ɛn nɔmɔn Salva tëëkɛ ruac kä ɣöö bɛ report mi ca ŋun ɛ security dɛ. Mi cɛ ruaacnikiɛn ɛ disregard la ka go̱o̱rɛ bɛ kɛ käp ɛ bum ku ɛ jɛn kuël ɛ kuany security mɔ ku puɔ̱nydɛ himself around security ni wän. Ɛn Salva Kiir Mayardit. So mɛn kualɛ wä thi̱n ɛlɔ̱ŋ jɛ nɛ. Kɛ mɛn ca cɛ lɛ nɛn i̱ ta̱a̱ pa̱ny, mɛn ɛ tɔ̱ɔ̱k mëëdan kɛ mɛn Nuääri, ɛ mɛn mi cärkɛ tɛmɛ. Kɛ mɛn Nuääri. Ɛ tämɛ, ko̱riɛn mi a lɛl kɛnɛ lɛ tɛɛr ni, mi a guecä ni. Cɛ la jɛn guecɛ jɛ kɛ wun ɛnɛ, i̱ dɔ̱ŋ i̱ kɛn i̱ kɛ mɛn Nuääri, kɛ wä kɛ mɛn ja̱a̱n, I mean, kɛ gua̱a̱r ja̱a̱ni, ti ca kuɛn ɛ Nuääri. Ɛ tämɛ ko̱r mi a tɛɛr kɛnɛ ni gari, cɛ liɛl peny. Ko̱r ɛmɛ bɛ la jɛn ko̱r ɛ tɛɛr kɔn ɛmɛ. Bɛ la jɛn ko̱r ɛ te kam Jäŋ ɛmɛ, I mean, te kam kumɛ Jinub ɛ kɛnɛ Gaa-jiök. Bɛ la jɛn ko̱r ɛ te kam Gaa-wäärä kɛ kumɛ Jinub. Ɛn nɛmɛ gat kɛn nyit ti duŋ gɔ̱r kä mat thi̱n. Yɛn gat ti kɔ diaal tëë ci kuɛn kɛ mɛn ja̱a̱ni. Nyit ti cia kɛ däk ɛn wal kɛn yɛn kɛ däk gat. Nyit ti cia kä däk kiɛ kɛn yɛn kɛ däk ko̱ ko̱r ɛ tɛkɛ mɛ ta̱a̱ pa̱ny. Ɛ ko̱r mi cɛ jɔc ɛ wun ɛnɛ i̱ ti lɛl kɛ la tɛɛr yɛ mɛ tekä Junub ɔ. Cäŋ ni mɛ la kä ruac jɔɔrɔ ni ciaŋ. I̱ Nuääri ti gɛn ɛ Nuääri kä kɛn kɛn ɛmɛ lat. Kɛ ɣöö tekɛ gat ni ci nyi̱i̱th jiök kɛ wuni Nuääri. Kuɛn kɛn rɔ̱diɛn mëëdan ala ɣöö nhɔk kɛn rɔ̱ ni ro̱o̱lan bä kɛ la mɛn ti ca kuɛn cakɛ bä ben jek kɛ ro̱o̱l ɛmɛ. Ɛ tämɛ kä social media lɛ ɣän a ga̱a̱c ɛŋu ci wulɛ tuɔɔkɔ. Mɛ cä wee luɔk kä kɔran ɛmɛ cä wee luɔk kä kɔran ɛŋu ci tuɔɔkɔ. Bä raan jek cɛ gul da̱k kɛn ɛ cɔwdɛ. A jɛn gul te ko̱r ɛ pɛny ni liɛl ɛmɛ thil kap cuɔ̱ŋɛ. Kä kɛ ni̱t ja̱a̱n diaal ɔ tɔ̱ tɔ ca ko̱r yɛn ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k ca ku pay kap raar ta pany. Ɛ ni thil dee kɛn gul ɛ kam ni kɛ cɔwkiɛn tëë cikɛ däk. Ɛn dämɛ ya wä ka̱n ni yɛn ko̱r Junub Thudan nanɛ lɔ ya kam ja̱ŋ kä kɛn ɛ Nuäär. Mi luni ɣöö kä guäc lɛ ɣä lɔcda pel piny kɛ yɛ yɔm mi cä wee guäc ɛ kɛ ruac kɛ. Ɛ jiɛl lɔaac ɛmɛ naan kä kɛ. Ɛ jiɛl lɔaac kä ɣöö ca kä lo̱k ɛ cɔwkiɛn te wuni Nuääri. Ciɛ jɛn ko̱r tekä Junub ɛ. Ca duŋ gɔ̱rkä ca jɛ mathin. Mi luni ɣöö cɛ tiɛth ɛ cuɛt ce̱tkɛ nyɛr puɔ̱t ma kuäär ta̱a̱ pa̱ny kɛnɛ mi ŋa̱t tɔ̱ŋ iliɛm. So yɛn gatdi cia nyit ɛn cia kɛ däk kɛ ɣöö ca jek ɛ ɣöö majority of them kɛn gua̱a̱r ja̱a̱ni tɔ̱tɔ̱ kɛn nyit ja̱a̱ni tɔ̱tɔ̱ tëë cia kuɛn cä background wä nyɔk ɛ jek ɛ ɣöö cia da̱k kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɛ kua̱c yiëë kɛ lɛ ben jɔk ɛ pɛl piny kä ɣöö gatdɛ ɛmɛ mɛ kä tuŋ cɛ ku jɔɔc ɛ puc ɛ ɣöö nɛ te mi tëëkɛ mi yɔ̱ɔ̱c rɔɔdɛ ɛ la liɛŋä. Cɛ la ɣöö nɛ nɛy tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti yiëëth kɛ Nuääri. Ɛn ɛmɛ mɛ ya da̱kdiɛn mɛ ya liam thi̱n. Ala ɣöö täm mɛn ken yɛn ɛ nɛn mi ci wä pälɛ lɔcdɛ piny guici kɛ kɛn gua̱a̱r ja̱a̱n ɛ tɔ ruac. A gɛɛ Nuääri la ja̱a̱ŋ ŋäc ji̱ puc ɛ wä something wrong ciɛ jɛn mɛ tɛɛr kɛ kɛ Junub ɛ tɛɛr kɛn ɛmɛ. Ɛ duŋdiɛn kɛ nyit ɛ duŋdiɛn kɛ gatdikiɛn. Thil cikɛ däk kɛ whatever the reason is. Kä nyiɛ maar nɔmɔ ciɛ mi dee yɛn ɛ wä kap kä Junub. Cia dee wä kap kä Junub ɛn ɛ relationship ɛ di̱i̱t ɛmɔ mɛ ci däk mɛ cia däk piny kɛ cɔwkun ɔ. Ciɛ mi dee yɛn ɛ wä kap kä nyin ji̱n wä. Ɛ mi dee raan a lot ni ɛn cɔwdɛ mɛ däk liɛl nyi muɔɔrä kɛ jɛ mɔ bɛ liɛl lo̱ŋ ɣɔth all kind of shit like that. Ɛn ni thil dee yɛn ɛ wä drag. Ɛn tuk duŋ Junub kɛnɛ ɣal Nuääri. Kä ɣöö ca ji̱ tekɛ cɔwdu mi cia te kɛɛl kɛ more than 30 years, 20 years, 25 years, 26 years. Ci mi tɔɔp dueer dueelun kɛ ɣöö nɔmɔ dueer ɛ dueelun cɛ dueer rɛy kam Jinuɔɔmni kɛnɛ ŋa̱tni. Dueer ɛ ni dueelun. But nyama dee di jiɛl luaacdu mi di̱i̱t ɛmɔ dee riɛk wä kap Nuääri. I̱ Nuääri ba liɛl yɛn ŋɔth ɛ ja̱a̱ŋ, i̱ Nuääri ba liɛl yɛn ŋɔth ɛ bär, i̱ Nuääri ti ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk te di te diaal ɛ tɔ̱ dee di kɛ wä kap thi̱n kä jɔc ɛ puc ɛmɛn tɛɛri. Ciɛ jɛn mɛ rɛ kam Nuääri Gaa-jiök ti kɛnɛ kumɛ Jinuɔɔk. Kä ciɛ jɛn mɛ te kam Nuääri Gaa-wäär ti kɛ kumɛ Jinuɔɔk. Ce̱tkɛ mɛn dee lar mɛn dan riɛk Jinuɔɔk mɛ tuɔɔk ɛmɛ dan tuɔɔk ɛ la political kä nɛy da̱ŋ rɛw. Mëë wä riɛk nööŋ ɛ ɣöö ca Nuääri näk door to door. Ciɛ jɛn ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ wä tha̱a̱ŋ Nuääri, majority of Nuääri wä kɛn ɛ kap ɛ ɣöö ɛ kamda kɛ ja̱a̱ŋ ɛn ithet ɛ kamdiɛn kɛ kumɛ Jinuɔɔk. Ɛ kam Nuääri kɛ kumɛ Jinuɔɔk kɛ ɣöö thilɛ Nuääri diaal ti ca rɔ̱diɛn war. Ti ci rɔ̱diɛn war kɛ 2013 ti ca rɔ war kɛn diaal. Ya cikɛ wä kä ya ca rɔ ma Nuääri kiɛn ya ca kam mat kɛ no. Nuääri diaal ŋot kɛ jɛn Gatwec Ma̱a̱c ɛmɛ la chief of staff kä military duŋ South Sudan. Ɛ jɛn ɛ tɛɛr ko̱r gat di diaal. Mi luni ɣöö ciɛ duŋ Nuääri kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ duŋ Nuääri tin ciɛ lar ca nɛy lɛl inɛnɛ kɛ kumɛ Jinuɔɔk. Ce̱tkɛ mɛn cä lar mɛ nan ɣöö cɛ rɔ ku lɛy ɛn tämɛ päny cɛ ku jɔɔc ɣöö nɛnɛ. Ca kam Gaa-jiök kɛnɛ kumɛ Jinuɔɔk. Ca kam Gaa-wäär kɛnɛ kumɛ Jinuɔɔk. A mi ku ko̱r kuc address cu nɛy diaal a wä direct thi̱n ji̱ ram ɛmɔ. Cu nɛy diaal a wä liam thi̱n i̱ ɛ kamda kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö go̱o̱r yɛn ɣöö bi nɛy diaal kulɛ ben thi̱n. Kä ma thɛram ji̱n ɛ ben thi̱n ɔ. Ɛn Gaa-jiök pua̱nykiɛn mëë yiëk wek kɛ kumɛ Jinuɔɔk te aŋa ci ben ɔ. Kän yɛn ben yɛn lɔw. Kän Gaa-jaak kɔkɔn ji̱ käny kän kɛ ben. Inɔnɔ bɔ mɛmɛ yiëk bɛ kɛ Gaa-wäär ɔ. Kän laŋä rɔ mat thi̱n kɛnɛ ti la jual kɛ thiɛŋ nyuur kɛ nyuuriɛn. Kä kän yɛ lɔw go̱n kän yɛ rɔ mat gatdi. Amɛn mi cär yɛn tɛmɛ. Nɔmɔ bɛ ŋot ɛ duŋ Nuääri kɛ ja̱a̱ŋ. I mean kɛ kumɛ Jinuɔɔk. I don't think so. Ɛ kam nɛɛni la yual kɛ Gaa-jiök kɛ dhua̱liɛn kɛ mi guic kɛn dɛ kɛ jɛ wun ɛnɛ i̱ cakɛ cäŋ a jiäk kɛ jɛ kumɛ. That's it. But naŋ a lɛl a wä naŋ ɛn ta̱a̱ pa̱ny a nyi̱t i̱ ja̱a̱n i̱ tin ci da̱k kä Nuääri. Ai, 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 pa̱ny a liɛl. Ɛ riɛk ɛn thuɔ̱k thuɔ̱k pa̱ny ɛn i̱ liɛl a gɔaa ca tɛk personal liɛl a ɣöö. Duŋ ram kɛl thäl pɛ kä kɛ. Dee dik lier yɛn ɛmɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ a kɛ kamdan kɛ Nuääri. Ku ca duŋ gɔrä mat thi̱n a yec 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 ka ko̱r mɛ ɛnɛni. A ya ŋa wä liam ni thi̱n bä ɣän ci bä rɔn kuäcä mɛ jɛ lɛl ɔ. I don't know what I did. Ca la wä liam rɛy buɔɔr. Okay. A kɛn nyi̱t i̱ ja̱a̱n ya liam thi̱n tiɛth a cuɛt. Nyama lɛl a jɛ mɛ. Okay. Mi ci raan da̱k kɛn a cɔwdɛ. A raan ci la wi̱i̱ käm nuääri diaal lam ni a pek kɛ jɛ liɛl ɣööŋ ɔmɔ mɛ ci ji̱ dakɔ. Kɛ yɛn gat kɔ cia kɔ moc kɛ riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gat. Dee yɛn nyitikun däk kɛ däk ɛmɔ kɛ tämɛ ca lɔt yɛn ku bɛ waŋ nuääri diaal. Ca lɔt yɛn ku bɛ waŋ nuääri diaal dämɛ yɛn gat kɔ. Riɛk ɛn cia lät kɛ nɛy dee wany. Ciɛ lɛ ŋäc ɣöö raan i̱ ja̱a̱ŋu. Kä ciɛ lɛ ŋäc ɣöö raan i̱ tëë duŋdɛ mi lo̱kɛ kä ɣöö ca däk ɛ wut nuäärä wu. Duɔ̱ɔ̱r cɛ ciɛ. Gat ciɛ riɛk kɛ di̱t gat. Ɛn ɛmɛ ken yɛn nɛn mi luni ɣöö yɛn nɛy tin kui̱c mɛ lät rɔɔdɛ mɔ. Mɛn ja̱a̱n tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ lɛ yɛn ka nɛn tɔ̱ ruac kɛ again. Inɛ mɛ cɔl kɛn kumɛ Junub mɔ i̱ kɛ ja̱a̱ŋ i̱ kam ja̱a̱n i̱ kɛn a nuäär. Cuarɛ jɛ take seriously. Tekɛ kɛ duŋdiɛn mi tekɛ ca kä däk a cɔwkiɛn. A jiɛl lɔaac ɛn dämɔ kɛ ɣöö kui̱c ɛ wɛy ɛn derɛ wä lat jɛ. Kuël ɛ wä nyɔŋni jakä lat ɛ wä nɛn i̱ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ i̱ kamdan kɛ nuääri. When in fact kɛ kamdɛ kɛnɛ ciek kɛnɛ cɔwdɛ. Cɛ kulɛ wä go̱o̱rä bɛ naŋ nɔ la len wä nuɛri bia lac. Bia lac a bia lac. Bakɔ bär moc kɛ kuak diaal ba bär guɔc bia wanɛ mɛ ba yɛ moc ɛŋu naŋ bär thin ɛ bä. Yiec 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 yiec. Ɛ ga̱a̱c kɛ ti diaal. Ga wa ci nɛy te riɛk kɛ ga kɛ gat kɔ gat. Mɛ yia mɛn ja̱a̱n ɛ ben däk kɛ jɛ mɛ wi̱cdɛ nɛ mɛ yɛ laŋ thiŋ ɛn ci bɛ rɔɔd. Ti kɛ kɛ bä la riɛk kɛ thok nath kɛ thok nath mi luni ɣöö ko̱r ɛn da̱a̱n ɛn te kam Gaa-jiök kɛnɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ciɛ kam nuäärä kɛnɛ ja̱ŋ. A kam Gaa-jiök kɛnɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Ko̱r ɛn te kam Gaawäär kɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p ciɛ ko̱r nuäärä kɛ ja̱ŋ. A ko̱r Gaawäär kɛnɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Kä mëë tuɔɔk ɛ jiɛn ko̱r mëëdan kɛ 2013 ca tuɔɔk i̱ a kam jäŋä kɛnɛ wä nuäärä. Ɛ riɛk mɛ ca wä na drɛɛk ɛ ko̱ wa ka̱p kɛ jɛ ɛ political mi ci tuɔɔk ni ɛ rɛy Sudan People Liberation Movement. Kɛ ɣöö riɛk mɛ ca ri bä ran kä ka̱n a mat ɛ ji̱ SPLM party. Ɛn ɣöö nɛnɛ i̱ Salva i̱ cɛ lar i̱ cɛ bä ran ka̱n a mat. Kä ci riɛk dee wä ran bä kɛ ɣöö ŋotdɛ ɛ jɛ ticket dee kɛl ɛ bek ɛ nikɛ 2005 all the way to 2013. Ɛ jɛ ticket diɛn ɛ kɛl ɔ. Dɔrɛ kulɛ wä ran ɛ di kä ka̱n kuäär kä kɛn kuäär ɛ lar i̱ cɛ bi cuɔ̱ŋ. Mi luni ɣöö ɛ politic. Ni ɛ rɛy SPLM. Cu riɛk mɛ ca̱rä kulɛ wä naŋ kɛ selfishness dɛ. I̱ ɣöö i̱ ɛ duŋ nuääri kɛ ja̱a̱ŋ. When in fact nuääri diaal ka kä kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p. Duŋ ca käm ni jɛ ni kɛ käpɛ ca kɛp jɛ mɛ. Duŋ jɛn käpɛ ca kɛp jɛ mɛ dan. Mi a tämɛ thilɛ ɛ cäŋ dee nuääri tekɛ mi tɛɛr kɛnɛ bä. Cɛ dee di̱t kɛn di̱t ɛmɛ bɛ run diaal naŋ. Cɛ dee di̱t kɛ jɛ. Duŋ ca käm ni jɛ kɛn käpɛ mɛ. Ko jɛn käpɛ go̱o̱rɛ. Duŋ ca guɔ̱ɔ̱r jɛ ni dup maŋgal ɛmɛ dan dee wä käp dɔɔr ɔ thɔŋɔ. Ɛ thilɛ wä nuäärä mi ca guöör ci nuäärä dee gaak kɛn gaak kɛ di̱i̱t ɛmɛ. Ciɛ mɛ ca kɛp ɛn tämɛ aŋa bi rɛ ba dhɛrɔ. A Gaa-jiök tɔ kɛn i̱ yiëë thok kɛ kumɛ Jinuɔ̱ɔ̱p biɛ lar kɛn kɛ thokdiɛn ba pɛl kɛn. Kɛ ɣöö thil ram mi kuk kɛ ɣɔr. Ci Lɔw kɛ ɣɔr, ci Gaa-jaak kɛ ɣɔr. Gaawäär nɔnɔ ci Lɔw kɛ ɣɔr, kä ci Thiäŋ kɛ ɣɔr, kä ci Lakni kɛ ɣɔr. Kä ya kɛ ɣɔr ji̱ Bɛntiɛw inɔ. Ɛ lɛ kɛ kamdiɛn ɛ ciɛk. So mi lo̱n kä thuk tiɛn i̱ da̱k rɛw iti. Gaa-jiök kɛnɛ Gaawäär. Biɛ lar kɛn bɛ kɛn bi pi̱i̱th yɛ lat tɔni. Ciɛ mi lɛl ti diaal ɛ wä dirɛɛk. Ciɛ jɛn ɛmɔ cɛ la duŋ nuääri diaal. Ɛ duŋdiɛn kɛn gat rɔɔk ɛmɛ ya lo̱k kɛn ɛ dhorikiɛn. Käpɛ ya kääp Riɛk Macar duŋdiɛn käpɛ ca kääp jɛ kɛ 2013. Därɛ gɔaa. But ɛ jɛn ɣöö la tëëkɛ mistake anyway. Kä mistake ɛmɛ dan ciɛ lät Salva. Ɛn ɣöö ba nuääri näk door to door. Lätdɛ wun mi la cɔal kɛ Mac Puɔl. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk mi di̱i̱t ɛmɛ ɣöö nuääri tekɛ mec ti ŋuan tiecnikiɛn. Riɛk Macar ɛmɛ kapɛ jɛ kä mi ciɛn jɛ ɛnɔ. Kä duŋ 1991 bɛ rɔɔdɛ nyɔk. Cua cu guic ɣöö tuk duŋ 1991 bɛ rɔɔdɛ nyɔk wa. Gat kuanɛ kɛ ŋɔth kuanɛ liɛliɛn ŋɔth ɛ kɛn kɛ ni kac raar kɛ kuääriɛn kɛɛl. Kɔn wänɛ na dhɔr Riɛk Macar mɛ dan dee wä käp. Cua jiök cua duɔth kɛ jɛ thaap bärɔw mɔ cɛ jiɛn. Ɛ jiɛn ɛ lɔc na lɔ waŋ koc ta wä mɛc ɛ tiɛcni. Mi yɔl i̱ mac i̱ ca nuuŋ ɛ wä nuäärä. Cɛ naŋ dhɔr ɛ la cɔal kɛ Jubɛ mɔ kɛ wä go̱r kɛn wä bi kɛn Jubɛ däk. Kɛ wä lɛ kɛn a lat i̱ ko̱r ɔn walɛ kɛ wä tëë lɛ kɛn ka lat wi̱i̱ ma wi̱i̱ gäpäni diaal wi̱i̱ thuöŋni diaal. Lac mi a bi lac kɛ ja̱a̱ŋ ni walɛ. Kɛ jɛn tuɛn ni tɛl ɛmɔ. Lac mi a bi lac kɛ ja̱a̱ŋ ni walɛ cä kɛn ɛ bi nyɔk. Kui̱ kɛn ɛ kɔn nuääri kɛ kɛn kɔn käp dec tɔ̱ni. Dec ŋuan ni nɛy thi̱n kä cip a bi thap ɛ wun nuääri. Ja̱a̱ŋ bi riŋ i̱ yök ɛn. Ayo, ja̱a̱ŋ bikɛ wä näk mi la yual i̱ Nairobi. Thilɛ gua̱t den bi wä thi̱n, ja̱a̱ŋ bikɛ thuk. Liɛl liɛl. A jɛn ɛ lat kɛn jɛ, lat kɛn jɛ, lat kɛn jɛ, lat kɛn jɛ. Cɛ wi̱c nath cɛ liɛŋ thi̱n. So ɛn ɣöö ɛn history talk liɛŋ jɛ kumɛ mi di̱i̱t. Cɛ wä lɔc nuääri. Ɛn history talk kuec ca security ca luɔny piny wëë mi̱th kɛ cul tuni kɛ yɛ kɛɛl ŋuɔ̱t around security. You know, history talk ɔmɔ kɛɛliw ca jɛ gather ca kɔm kɔm ɛ security. Ɛ military intelligence, ɛ South Sudan intelligence. Ca kä kɔm kɔm kɛ diaal tɔ. Ɛ jiɛn ɛ kua report lɛ wä kam Salva Riɛk mi di̱i̱t na bɛ tuɔɔkni kä Jubɛ bɛ lɛɛl ɛlɔ̱ŋ ɛŋu. Ɛ nuäärä gul kɛ tëë jɔal kɛ mec diaal a liŋ ni ɣöö tämɛ ja̱a̱ŋ bikɛ lac ɛn walɛ. Kumɛ nɔmɔ ŋuan ni nɛy thi̱n. Ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk. Lön ɣöö ta̱a̱ pa̱ny ɛ riɛk kɛl mi tuɔɔk ɛ ta̱a̱ pa̱ny. Ɛŋu ba lɛl ɔ? Ɔ inɔnɔ. Gut mi cua Riɛk Macar kän kɔn ɛ käp ɛ. Kä tämɛ lɛl ciɛ man la ruac kua gar kua liɛl liɛl ŋuɔth gar cäŋ ɛ bɛ tuɔɔk. Ɛ jɛn ɛ tuɔɔk ɛ te diaal ɛ tɔ. Kɛn thäl pɛ wi̱ci ba nuäärä näk. Ɛ ɣöö ci Riɛk Macar ca kac raar. Kä ci rɔ puɔ̱ni ti ŋuan cikɛ ben ɛnɔ. Ko̱r yiëëthni nuääri, tha̱a̱ŋ nuääri, cikɛ nuääri diaal, yiëëthni nuääri kɛ kumɛ, ci yiëëthni ja̱ŋ kɛ wut nuäärä. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bä la̱r yɛ kɛ thok nath, kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. I̱ jɛn ma thi jɛn go̱o̱r ɣöö lathɛ kä your attention dun. Cäŋ nɛmɛ ci tha̱a̱ŋ nath ɛ ben tɛk seriously mɔ ɛn tɛmɛ. Ɛn ɣöö i̱ mɛ la cɔal kɛ, i̱ ŋa̱t, i̱ mɛ la cɔal kɛ dakdiɛn ci dak kä kɛ cɔw kiɛn kä tha̱a̱ŋ män ja̱a̱n rɔ, i̱ ba la bi nyɔk drag ni kɛ rɛy ko̱r ji̱ nuɔɔmɛ wi̱rä nɛmɛ lɛŋä thi̱n. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ɛmɛni ɛ nyamɛ la cɔal kɛ Linda Prek ɛn tekä dhɔr la cɔal kɛ Canada mɛ la ruac. Ɣɔrɛ yɛ yɛn nuääri. Ciɛ jɛn ɛmɔ. An tämɛ bä cɔal kɛ jɛ i̱ ɛ ciek nuäärä. Kä ŋa̱cɛ jɛ ɣöö Linda Prek, I don't think i̱ tëëkɛ cɔw kä wut nuäärä. Guicɛ ni duŋdɛ mɛn guicɛ ɣöö i̱ duer ɛn ci dueer kärɔa. Kä tämɛ cɔal jɛ ja̱ŋ diaal ni troublemaker diaal. Ɛn yɛn ɛ ɣöö nɛ i̱ ɛ ciek nuäärä. Kɛ kuecä cɔw rɔ kä kɛr na yɔal ɛŋa. No. Latdɛ ni mɛn tɔ lɔɔcdɛ. Latdɛ ni her own opinion. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Ti kɛ kɛn go̱o̱r bä latdɛ kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thok jɛn dɔ̱diɛn go̱o̱r ɣöö bä lath nhiamdun yɛn ji̱ Gambɛl ti la nuääri. Ti la gɔ̱r kä social media. Kɛ riɛk ɛ tuɔɔk ɛ dhɔr la cɔal kɛ Gambɛl ɛmɔ. A tämɛ ti ŋuan cia kä gɔ̱r, especially tëëkɛ mi la cɔal kɛ Gambɛl ɛ something. Gambɛl ɛ something ɛmɔ cɛ gɔ̱r too much. Kä gɔ̱r ɛn ci gɔ̱r kɛ jɛ kuɛn a confuse la bek ɛn nɛmɛ walɛ bɛ ben kɛ nɛmɛ run. Inɔ gua̱thnikun diaal gɔ̱r yɛn. Kɛ tämɛ gɔ̱r yɛn nɛnɛ i̱ kua̱r tin wa dee yɛn dhɔr la cɔal kɛ ba bɔl ɛmɔ. I̱ ca kɛ yɛn. Run bɛ la ben jɔɔc kɛ cɛn cäŋ dɛn bɛ la ben jɔɔc i̱ ka̱n kɛ yɛn i̱ ca kɛ lo̱k i̱ ba kɛ yɛn i̱ ka kɛ thiec yɛn a lo̱k cakɔ confuse kɔn nɛy ti kɔn ti nan kɛ Gambɛl. Gat ɛŋu cia gɔ̱r officially a ɣɔaa a bia kɛl bia jɛ mat kɛ ɣöö yɛn nɛy diaal tin gɔ̱r kä Gambɛl. Gɔ̱r yɛn a la ɣöö gɔ̱r amɛ kɛ gɔ̱rɛ. Li̱ŋ ramɛ kɛ liɛŋdɛ. Thilɛ mi cia gul nɛn mi nɛn yɛn nɛn i̱ nɛmɛ cɛ tuɔɔk guɛny jɛ guicɛ. Liɛŋ ni yɛn. Ka̱mkɛ ni yɛ ŋɔaani raan cia jɛ nɛn kɛ wäŋkun. Especially yɛn nɛy diaal kɔn tekä Gambɛl yɛn nuäärä tekä Gambɛl rɔ. Kua̱r a buɔl ti la na wi̱i̱ a na̱kɛ kä city diɛn. Gat ti da̱r rɛw tɔ̱tɔ̱ ca kɛ yɛn kiɛ ka̱n kɛ yɛn kɛ go̱o̱r ram kɛl mi very close kɛ parliament duŋ Gambɛl kɛ leadership duŋ Gambɛl. Kua̱r ti la na wi̱i̱ a na̱kɛ kä city diɛn tin ca lar kumɛ wä dee yɛn kɛ ɣöö mi la na wi̱i̱ a na̱kɛ mɔ dee duɔ̱p tekɛ kɛ tet thi̱n. Kɛ ɣöö mi thilɛ kɛ tet thi̱n dee kɛn a lar a ɣöö nɛnɛ gat i̱ dhiet ɛ kɔk kɛ police ni bak kɔ nɛy dee na̱kɛ na te bakɛ kä gɔ̱r. Kɛ ɣöö nɛy dee na̱kɛ na ba na näk ni rɛy city kä bikɛ disappear kä thilɛ police mi wä kɔriɛn. A jɛn kulɛ ben kɛ wäär raar a ɣöö nɛnɛ kua̱r Gambɛl police chief kɛnɛ mayor ba kɛ yiëk yɛn. Ni ɛmɛ ci riɛk tuɔɔk kä lat yɛn nɛ ɛ ca kɛ yɛn, ɛ ka̱n kɛ yɛn, ɛ ca kɛ pen yɛn a Milto, ɛ ca kɛ yɛn, ɛ ca kɛ pen. A lɔ wi̱c na cɛ wä tɔt kɔn ji̱ raar ci nɛ yɛ ŋäc exactly what is the reality. Ɔn ɣöö ca kɛ yɛn kiɛ ka̱n kɛ yɛn. Kä ɣöö dee kɛ yɛn ɛ good point. Ɛ good point kä kumɛ Gambɛl mi cɛ decision mɛ kɛ ɣöö ba kɛ yɛn. Ɛ good point. Kɛ ɣöö jɛn city ɛ na̱k ɛ na thi̱n since. A jɛn city ɛ li̱w nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n since rɛy ba̱th ni Ethiopia. Rɛy ba̱th ni business Ethiopia. A jɛn city ɛ li̱w na thi̱n i̱ ciaŋ. Kɔn ɔn gua̱r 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 ɛ gua̱r gar cuarɛ na, cuarɛ gɔ̱r kɔ confusion. Kɛ ɣöö confusion ŋäc ca ka̱m kɔn i̱ ci nɛy ga̱a̱c i̱ kɔn ji̱ raar. A mi kä raan raan a mi gɔaa yɔt kä ni rɛy Gambɛl mi lät kä kumɛ. Thilɛ news ti gɔw ti derɛ jek kɛ ɣöö ti diaal cia kä gɔ̱a̱r raar ci naan nuɛɛn nac wä na thil nuɛɛn. Okay. Yɛn dhɔl Gambɛl diaal kɔn. Gɔ̱r ram mi kɛ gɔ̱a̱r ɛ la thuɔ̱k. Gambɛl ɛ talent, Gambɛl ɛ ŋu, Gambɛl ɛ city, Gambɛl ɛ insider. Alo cɛ wee ŋɔth ɛn duɔ̱ɔ̱r rac. Okay. Ɛ ɣän ni cuarɛ nɛy confuse kɔn ciɛ manikun diaal in te raar tin go̱o̱r exactly what happened. Ɣän ni lapɛ nɛy ka̱m exactly report. Okay. Kä lapɛ nɛy ka̱m exactly report. Puɔ̱nydä kä jɛn duŋ Gambɛl ɛmɔ. Kua̱r a buɔl a tɔ̱ kakä thi̱ji̱n kiɛ cikɛ te kä thi̱ji̱n. Ce̱tkɛ wee yɛ ci ben nhial kɛ yɛ ɛ ɣöö ca kɛ yiɛn. But cuɛ lɛ ben jɔɔc i̱ ka̱n kɛ yiɛn i̱ ca lo̱k ɛ governor Amilto. Kä Gatluak ruɔ̱n jäl i̱ ba kɛ yiɛn. Based on wee yɛn ca guic ɛ ɣöö tekɛ kɛ tet kä riɛk ɛn da̱a̱n ɛn thuk Nuääri kä Gambɛlɛ. Ce̱tkɛ kɛn i̱ go̱o̱p i̱ la̱t kɛ thɔ̱ŋ na dhakni cia kɛ confuse too much gari. I don't know what to say. Thil lat yɛn kɛ cikɛ ŋuɔ̱n ɛlɔ̱ŋ. Gat mi ci raan yɔ̱ŋ kɛ bɛdɛlɛ. Gat lɛl jɛl cu cua gɔ̱rɛ bi na jiök nɛ bɛrɛ cikɛ la yikɛ thuɔ̱k. Bɛrɛ yakɛ yɛn yikɛ thuɔ̱k. No, ko nɔmɔn ɛ bɛdɛlɛ wä jɛ kɛɛp i̱ wi̱i̱du mɔ. Irun biɛ la wä nyɔk a gɔ̱rɛ wa gat mi panä wuni ciɛ jɛt wuni thil nɛy di ya yɛn ŋu guic yɛ lo̱c wi̱i̱du wä yio̱w gua̱n naan yi ma kɛ bɛdɛlɛ. Bi na moc kɛ mi ciɛrɛ kɛ nyar puɔt ma kuɛ kɛ nɛ mi gat tɔŋ ilɛ. Ti kɛ kɛn go̱o̱p i̱ la̱t kɛ thɔ̱ŋ na. Kɛ thɔ̱nɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Tämɛ ruaacni wut kɛ mi la cɔal kɛ Ŋundɛŋ. Tëëkɛ wäär mi ca gɔ̱r thi̱n kiɛ ca kɛk rɛydiɛn kɛ ɛn ɣöö i̱ turu ga̱a̱ri. Ɛ question i̱ yɔɔk kä yɛn ji̱ Ŋundɛŋ tɔ̱tɔ̱ tɔ pal kɛ Ŋundɛŋ tɔ kiɛ kɔk kɔn nɛy ni kɔ̱kiɛn i̱ la li̱ŋ kɛ nyin Ŋundɛŋ. Tëëkɛ mi ca gɔ̱r thi̱n i̱ turu ga̱a̱ri. Mi yɛ yiɛth ɛ cɛ mi ca gɔ̱r thi̱n i̱ turu ga̱a̱ri kä ca wä turu ga̱a̱ri tëëdi. Turu ga̱a̱ri ɛŋu tëëdi kɛ jɛ mɔ. Bi nyin kɛ yiäk kiɛ bi nyin kɛ gɔw rɛy turu ga̱a̱ri. Kɛ wä mi nööŋä nɛmɛ nhial kɛ jɛ mɔ cärɛ mi la ja lar kɛ puc i̱ tëëkɛ turu ga̱a̱ri mi ca nyäl ɛ Ŋundɛŋ. Kä ɛn thar kɛ mɛ nyal jɛ mɔn turu ga̱a̱ri. Turu ga̱a̱ri nɛmɛ kä my opinion ɣän ci bɛ rɔm bol kɛ guɛc ɛn guɛc jɛ mi ca nyäl kɛ nyin Ŋundɛŋ. Turu ga̱a̱ri nɛmɛ. Mi kän liɛl nyiman kɔn thuɔ̱k ku kä ja̱a̱ŋ ga̱rkɛ kɛ. Kä Nuääri ga̱rkɛ kɛ. Okay. Kɛn ja̱a̱ŋ ka̱m kɛ lɛc cuɛnydiɛn raar. Nuääri ka̱m kɛ lɛc cuɛnydiɛn raar. Kɛn ja̱a̱ŋ diaal ga̱rkɛ kɛ. Barkɛ ga̱rkɛ Bar Ghazali, ga̱rkɛ Bor, ga̱rkɛ Ŋɔɔk, ga̱rkɛ Tui, ti la jɔal ji̱ Kor Puluth and all kind of shit like that. Ga̱rkɛ kɔn diaal kɔn tribe tɔ kɛ different style of gäri. Kä ca lɛc cuɛnydan ca kɛ ka̱m raar. My opinion ɣän ci bi rɔn guɛn guɛn jɛ. Ga̱r turu ga̱a̱ri nɛmɛ mi kɛnɛ kɔn thuk kä Junub kɛnɛ kɔn thuɔ̱k. Kɛnɛ turu kɛ naan ɛn ca ga̱r kä te liɛl mi man kɛ nyim. Kuël ɛ guic ɛ confusion ɛ yiɛk. Ca ga̱r tëëkɛ nyim. Ca nɛmɛ ga̱r thilɛ jɛ nyim pinydɛ. Nɛy da̱rɛ wä ti mi kɛn kɛ kɔn thuuk ro̱o̱l Junub ɛ kɛn kɛ kɔn thuɔ̱k. Riɛk Junub cɛ bi ŋa̱th thuɔ̱k. Cɛ wä kɛ too dangerous kɛ nɛy ti ti. Turu ga̱a̱ri nɛmɛ mɛ thil nyim pinyɛ. Kɛnɛ turu ga̱a̱ri tëëkɛ nyim wä ya liɛl ɛ ga̱r. Kɛn yɛ guic cäŋ ɛ bi duɔth ni ɛ kɛn nɛy tekɛ nyim pa̱ny ala ɣöö kä ka̱n ga̱r. Diɛw jɛ ba jɛn gɔɔydɛ Junub. Kɛ ɣöö ŋot kɔn kɛ word of Ja̱ŋ kɛnɛ Nuäär. Ja̱ŋ kɛnɛ Nuäär. Wun mi ca ga̱r. Ŋäcɛ jɛ a gɔaa wä Ja̱ŋ tëëdi. Ja̱ŋ mi ca ga̱r. Ŋäcɛ jɛ a gɔaa Nuäär tëëdi. Turu ga̱a̱ri yɔ cuarɛ jɛ bi guic i̱ gɔk turu ga̱a̱ri ti la Nuäär kɛ rɔɔdiɛn a. Turu ga̱a̱ri kɛɛliw ro̱o̱l Junub ɛ jɛn Ja̱ŋ kɛnɛ wä Nuäärä. Tin tekɛ power kä ŋuan. Kä tribe ni diaal. Kɛ kɛn ŋuan tɔ̱ kɛn Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuääri. Kä kɛn ca liɛl liɛl ga̱r tɔ̱ kä ca nak. Kä kɛn ca liɛl liɛl ga̱r tɔ̱ kä dee ɣöö nyim. Kɛn yɛ guic a lo̱ turu ga̱a̱ri nɛmɛ ɛ too dangerous. Tëëkɛ tribalism mi pɛny ni liɛl. Turu ga̱a̱ri nɛmɛ mi ci Ŋundɛŋ ɛ nyäl ala thuɔ̱k ɛ cɛ nyäl. Ga̱r ga̱a̱rkä dhɔl. Mi kän ɛ kɔn thuuk ɛ bi nɛ thuuk ɛ bakɔ thuuk ɛ bi lɔ duɔth ni yɛn kɛ nyimkun kä thilɛ yɛ ga̱a̱r ɛ ŋeny. Ciɛ bi lɛ ŋäc jiɛ ɣän Nuäär. Ciɛ bi lɛ ŋäc jiɛ ɣän Ja̱ŋ a läth ruac ɛ kɛ thok bi kulɛ wa ɔ ji̱n dhol Nuäärä ɔ ji̱n dhol Ja̱ŋ a si. A wanɛ mɛn ca jɛn gɔɔydɛ Junub. Cu mɛn ŋuɔ̱n nɛy rɛydun gaat kɛ ŋuɔ̱n nɛy rɛydun. Ce̱tkɛ dhɔl tɛ ca gat tɔ̱ kä tekɛ nyim bikɛ lɔ liɛp ɛmɛth kɛ yɛ kɛɛl. Kɛ kɛn dhɔl ɛn ɣöö ba gat kä tekɛ kɛ nyim. Diɛw jɛ dee mi tok kɛ 1980. Ɛ kuɛ ka̱n kä 1979 ɛ wä jɔk. Thilɛ dho̱l mi te nyim mi la gatkɛ. Thilɛ yɛ dho̱l mi te nyim ca jɛ gär ɣöl nuɔ̱ɔ̱rä kä ca jɛ gär ɣöl jɔaani. Diɛwä jɛ ɛn gäri kɛ ɣöö ba dho̱l dhɔaal mi te nyim ba gar. Bɛ ben tuɔɔk kɛ jɛ riɛk ëë ci tuɔɔk kɛ kam Nyanya Two kɛnɛ SPLA. I̱ yɔm mi ca pa̱k ka̱n liɛl nyimuɔɔr gar. Mi ca pa̱k ka̱n liɛl nyimuɔɔr ka̱m raar. Ba wä dho̱l ɛmɛ gar ɛ jɛ ba nyäk, ba nyäk ɛ wä nuääri. Ko̱n nɛy dee dual kɛ na lɔ̱ŋ kɛ nuääri. Nuääri go̱o̱r kɛnɛ gɔaa wä nɛnɛ ram ca gar kɛ gaar nuäärä. Ɛ ga̱a̱r da̱ŋ bäkɛl. A ci tuɔɔk ga̱a̱r da̱ŋ wäl rɛw ti yɛ kɛ ga̱a̱r nɛnɛ la cɔal kɛ Ji̱ru Wɛ̈ɛ̈ŋ. Ciɛ yɛn ɛmɔ. A kuɛ ka̱n kä 1979 a wä jɔk. Ca nyi̱i̱m kɛ ka̱m raar, ci mɛ ca nyi̱i̱m kä ka̱m raar. Kä ca ŋä ga̱r. Ga̱r pɛn kä jɛn 1980 nɔmɔ, a jɛn tok riɛkä. Kɛ ɣöö yɛ yuth thil wɛy mi nak kɛ dholi. Ca dholi la nak kɛ ɣöö ti na ko̱ri. But ca consider ɣöö ɛ liɛl yɛ la ga̱r kɛ ba kɛ thuk kɛ Nyanya Two. Mi ka̱n kɛ ga̱r kɛn dhɔl ɛ ti ba kɛ thuk kɛ Nyanya Two. Ciɛ my uncle ni Puɔ̱c Bi̱i̱l Nyuak. Puɔ̱c Bi̱i̱l Nyuak ɛ student kä Sudan. Kɛ jɛ 1980 nɔmɔ mëë ci Cuɔl Dɛŋ loc kä, mëë ci ji̱ Nyanya Two cikɛ wä däk piny rɛy lɔkä. Ci Cuɔl Dɛŋ cɛ wä rɛ̈t kä Pow. Ci gat lɔkä kɛnɛ gat ci käny cikɛ luny kä Wun Kuel kä Wulaŋ. Ciɛ jɛ nɔmɔ. Cu Puɔ̱c Bi̱i̱l Nyuak ni ten go̱o̱r ɣöö bi Nyanya Two jɔɔny. Cukɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi cukɛ jacni Pangak. Gat gua̱a̱r ɛ lam kɛ luaak mɛ wäär jiɛɛn ɛ la Tut Dhual ca gɛr ciënda. Kä Panɔm ɛ gua̱ndan ca gɛr kä Panɔm. Kä ca gɛr kä Lip Piny. Lam jiɛɛn ɛ la dho̱o̱l dhɔra kä Panɔm. Ciem Böth jiɛɛn ɛ la Tut Dhual. Wa kä gar kɛɛl kɛnɛ nɛɛrä ni Puɔ̱c Bi̱i̱l Nyuak. Kä Cuɔl Dɛŋ ram mi ti liɛl, ram thilɛ liɛl nyiman gaar cɛ cäŋ bä, garɛ jɛ ɛŋ a jaŋ, ɛŋ a jaŋ garɛ jɛ mi cɛ cak ben gat kɛɛl in gua̱a̱m. Thilɛ ram mi bä luɔny piny a ka̱n liɛl nyiman garɛ Cuɔl Dɛŋ. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Cua nɛɛrä ni Puɔ̱c Bi̱i̱l Nyuak a ca kuɛɛni kä Sudan. Cua kä wä gar kɛɛl kɛnɛ dho̱o̱l a gar gua̱a̱r a tɔɔt ɛmɛ mɛ gal kɛ lam kɛ luaak mɛ wäär cua kä wä gar kä Pangak. Kɛ jɛ 1984 ɛmɔ. Wa kä gar kä Pangak kɛ 84. Mi luni ɣöö turu ga̱a̱r ɛn ɛmɛ. Mi wëë wä thuk, ɛ wëë wä thuk bi tribalism kä Jinub Sudan bɛ thuk. This is my analysis o. This is my opinion on cip rɔn o. Turu ga̱a̱r ɛn ɛmɛ mɛ ca garɛ. Kä ti liɛl nyiman kɛ nyim mɛ ca garɛ kä thilɛ liɛl nyiman nyim. Cäŋ ɛn bikɛ thuɔ̱k, bikɛ thuɔ̱k, bikɛ thuɔ̱k, bikɛ duɔth ni dhɔɔl tin kɛn kɛ nyim kä thilɛ kɛ ga̱a̱r. Bi tribalism bɛ slow down. Ba ŋa̱c di yɛ ŋak i̱ yɛ wut Nuäärä. Ŋak i̱ yɛ wut Jäŋä. Ɛ jɛn ɛ go̱o̱r ɣöö la̱r ɛ yɛ. Mi ca nyäl ɛ puc ɛn turu ga̱a̱r yɛ Ŋundɛŋ. Kä Ŋundɛŋ ɔ ca kɔn lam thilɛ mi bi gɔaa kä Jinub. Thilɛ mi bi gɔaa puɔr guut, thilɛ mi bi gɔaa. Kɛ wä ŋot kɛ tekɛ kɛ opinion, tekɛ kɛ advice kɛn ti ca gar ti. A wä kamdan kɛ ja̱ŋ kui̱ ɛn ɛnu. Ɛnɔnɔ bä kä kɛn di̱t ja̱a̱n dee kɔ̱kiɛn tin ci rɔɔd yɛ rial kä ɣöö lo̱k kɛn Nuääri. Yɛn ŋu ci lo̱c. Nuäär ram raar rac, Nuäär, Nuäär ci lɔk lac, ci lɔc thɛthɛm lɔl kind of shit like that. Aŋu? A wä ŋɛc yɛ wä te gaar wi̱i̱dɛ, gaar Bar Gadhal ya wi̱i̱dɛ, gaar Buɔɔr a wi̱i̱dɛ, gaar Ŋɔk a wi̱i̱dɛ, gaar Dɔŋ Jɔl a wi̱i̱dɛ, gaar Cuɔɔr a wi̱i̱dɛ, gaar Ruwɛŋ a wi̱i̱dɛ. So this is my opinion. Turu gaar inɛ mɛ bɛ nyɔt bɛ rir in Jinub Sudan ma bɛ cäŋ in bikɛ kulɛ slow down ko a wä bikɛ thuɔk, a wä bikɛ thuɔk kɛ turu gaar a wä bɛ thuɔk. Bɛ another century bɛ jɛ naŋ ko ŋu na gar kɛ na rɛ cieŋ mɛn ku la riɛk a tämɛ. Bɛ another century bɛ naŋ. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ dhɔɔlä ti tiɛɛth ti gap ti dap kɛ 2000 ti. Ca tha̱a̱ŋkiɛn gar accidentally rɛy cieŋ ɛnämä. Ɔ kä mi kual dap kɛ 2000 bɛ how long naŋ bɛ kulɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi ka̱n a näk baaŋ inɔ. It's gonna be another world. So turu ga̱a̱ri ɛ thil nyiɛmɛ. Kɛnɛ turu ga̱a̱ri ɛ te nyiɛmɛ. Ɛ lac riɛm ga̱a̱r kɛ lar ni yɛ thuɔ̱k tet kɛ kɛn wi̱i̱ bɛ lar kɛ thuɔ̱k na.